Nyob zoo os, nyob zoo, nyob zoo os, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nyob rau YouTube. Hnub no zoo siab tau rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Hnub no rov qab los txhais ib qho dab tsi ntawm peb tus kheej dua na. Zaum tag los ces kuv txhais txog npau suav tej yom, tseem muaj ntau zaj npau suav tab sis hnub no ces kuv ho los txhais txog ntawm sab qhov muag na yom. Kuv txhais txog ntawm sab laug los mus rau sab xis na, tab sis sab laug ces nws ntau ntau qhov yom, nws ntau ntau qhov ces nws muaj txog txiv neej thiab poj niam thiab ces ntev ntev ces sab laug ib yam li koj sab qhov muag laug ces kuv txhais dua ib zaj, sab qhov muag xis ces txhais dua ib zaj na. Tam sim no ces kuv ho los txhais txog ntawm sab xis na yom. Yog koj yog ib tug poj niam na yom, koj yog ib tug poj niam es koj sab qhov muag xis na yom, sab xis na, ntsais rau lub sij hawm ntawm no kuv yuav txhais los rau ntawm tus poj niam ua ntej na, txhais rau ntawm tus poj niam ua ntej tag mam li mus txog rau tus txiv neej na. Koj yog ib tug poj niam es koj sab qhov muag xis na yom, ntsais thaum lub 11 sij mus txog rau 1 sij na. Yam ib tag hmo yom, yam ib tag hmo yog koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm no ces qhia txog tias tom ntej koj yuav tau mus noj ib pluas mov lom zem kawg xwb, lom zem ntws uas tib neeg coob coob los sis tias lom lom zem ntawd xwb na, tsis muaj dab tsi na. Yog tias koj sab qhov muag xis ho ntsais rau lub sij hawm 1 sij txog 3 sij yam yuav kaj ntug yom, yam ib tag hmo uas yuav kaj ntug na. Yog koj sab qhov muag ntsais rau lub sij hawm no ces qhia txog tias tom ntej, qhia txog tias tom ntej muaj lwm tus yuav chim rau koj na, muaj lwm tus neeg yuav chim rau koj, koj yuav ua ib qho tsis zoo rau nws los yog hais tias tsis yog tsis haum nws lub siab, nws yuav chim rau koj. Koj yuav tau ua zoo hais lus los sis txhob hais lus siab siab rau nws lawm na. Koj yuav tsum zoo hais lus, txhob hais lus siab siab rau nws, los yog koj tsev neeg tsam ib pliag ces lawv ho chim chim rau koj thiab lawv ho tu siab rau koj na. Es koj yuav tsum tswj koj lub siab kom ntev ntev thiab ua zoo hais na. Qis thib peb yom, yog koj sab qhov muag ntsais thaum 3 sij mus txog rau 5 sij yav kaj ntug na, yav kaj ntug ces qhia txog tom ntej koj yuav tau txais ib qho zoo los sis yog yuav pom ib qho nyiaj na, yuav pom ib qho nyiaj los sis ib qho kev zoo siab los ntawm koj tias yuav muaj leej twg pub ib yam dab tsi zoo rau koj los yog ib qho uas koj nyiam nyiam thiab ib qho kev zoo siab na. Qhov no tsis yog kev poob los sis hais tias kev nyuaj siab, ho yog kev zoo siab na. Qis thib plaub yom, yog hais tias koj sab qhov muag ntsais thaum 5 sij txog rau 7 sij yav sawv ntxov na yom. Yog koj sab qhov muag ntsais rau lub sij hawm no na, ces yog ib qho zoo, yog ib qho zoo xwb os, koj yuav tau txais yam zoo xwb na, ua dab tsi los tau dab tsi. Koj ua qhov no koj xav tias tsam tsis tau tab sis koj ua ces cia li tau lawm, cia li rawv siab xav na yom, ces koj cia li tau xwb ces nws yog qhov kev zoo siab thiab xwb na. Yog hais tias koj sab qhov muag, nqi thib tsib yom, yog koj sab qhov muag ntsais thaum 7 sij mus txog rau 9 sij na, qhia txog koj yuav tau ua zoo saib na. Yav tom ntej no tsam ho muaj kev sib cav sib ceg yom, kev sib cav sib ceg ntxub ntxaug, los yog hais tias muaj lwm tus xav nrog koj sib ceg xwb na, ces koj yuav tau ua zoo saib los yog tias koj ho tau nrog koj tus txij nkawm sib ceg thiab na, ces ua zoo saib thiab tswj koj lub siab kom ntev na. Yog tias koj lub qhov muag twb ntsais lawm ces koj yuav tau ua siab ntev ob peb hnub na. Yog tias koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm, nqi thib rau yom, koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm 9 sij txog 11 sij yav tav su na, yav tav su qhia txog tias tom ntej yuav muaj tej yam sib txeeb na, yuav muaj tej yam kev sib txeeb, kev sib txeeb es yuav tau sib cav sib ceg na. Xws li hais tias koj tsam ib pliag koj tsev neeg los sis hais tias koj yuav tau nrog lwm tus sib txeeb txog ib yam dab tsi xws li tias liaj teb los yog tias ib yam khoom dab tsi yom, xws li tias yog koj li tab sis lawv cia li ho tuaj txeeb los xws li tias ib yam qhov no ces ho yog tias lawv li los yog tias yog koj li tab sis neb cia li tsis sib faib, neb cia li sib txeeb na, yuav muaj ib qho kev tsis tshua zoo li ntawd na es yuav tsum tau zoo saib na. Qhov thib xya yom, yog tias koj sab qhov muag xis na yom, ntsais rau lub sij hawm uas 11 sij mus txog rau 1 sij na, 1 sij yav hnub qaij yom, yav hnub qaij uas yav tav su ntawd na yom. Ces tom ntej no yog ib qho koj ho txhawj muaj mob tej yam, tsam ib pliag koj txawj muaj mob los sis muaj tej yam poob nyiaj txiag na. Muaj tej qho tias ho txawj poob nyiaj txiag los sis txawj muaj mob txog koj tus kheej na, koj yuav tsum tau ua zoo saib na yom. Qhov thib yim yom, yog tias koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm thaum 1 sij mus txog rau 3 sij yom, 1 sij mus txog rau 3 sij yav yuav tsaus ntuj na, yog ib qho tsis tshua zoo na. Yog ib qho tsis tshua zoo heev na. Koj ua dab tsi los tsis tshua tau, tsis tshua rau tsawv siab xav, pheej poob xwb na, pheej poob tag li xwb na. Xws li nyiaj txiag los yog xws li koj ua ib yam dab tsi yom, pheej tsis tau, koj xav tias koj ua kom tau los tsis tau, nws cia li pheej poob lawm xwb na. Es koj sab qhov muag xis ntsais lub sij hawm no ces koj tau ceev faj na. Qhov thib cuaj yom, yog tias koj sab qhov muag xis ntsais thaum 3 sij mus txog rau 5 sij yom, qhia txog yog koj na, qhia txog tias koj tsis tau muaj tus hlub na yom. Yog tias koj tsis tau muaj tus hlub ces koj yuav tau ntsib sai sai tom ntej no xwb, ces nws yog qhov kev zoo xwb na. Qhov thib 10 yom, yog koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm 5 sij mus txog 7 sij yav tsaus ntuj na, ces yog ib qho zoo xwb os. Ua dab tsi los tau dab tsi xwb na. Koj ua dab tsi los tau dab tsi xwb, nws yog qhov zoo xwb. Yog tias koj mus khwv qhov no los tej thaum nws yeej muaj ntsis raws siab xav na tom ntej na. Nqe 11 yom, nqe 11 yog hais tias koj sab qhov muag ntsais thaum 7 sij mus txog rau 9 sij yav tsaus ntuj na, qhia txog koj yuav tau mus kev deb, koj yuav tau mus kev deb xws li hais tias hauj lwm los xws li hais tias koj xav mus ua si ib qho deb deb tej xwb na. Nqe 11 yom, yog hais tias koj sab qhov muag xis ntsais rau lub sij hawm 9 sij mus txog 11 sij tag hmo yom, qhia txog koj yuav tau zoo, koj yuav tau ua zoo saib yom, ib tsam muaj lwm tus neeg xav dag koj na, xav dag siv koj tus kheej los sis tias siv koj tej yam twg tej xwb na, nws lam dag koj xwb, nws yeej tsis hlub koj los yog hais tias nws lam dag siv koj tej yam ntawd xwb na. Siv koj tej yam twg tej, yog koj yog tus poj niam tsam ib ntsis koj ho yuav raug lwm tus dag siv koj los sis tias lawv ho dag koj li nyiaj txiag tej coj mus siv los li ntawd na, es koj yuav tau ua zoo saib yom. Ces ntawm tus poj niam yom, ntawm tus poj niam ces tsuas yog tag, tsuas yog muaj 11 nqe li no xwb, 12 nqe yom, 12 nqe li no xwb na, 12 nqe li no xwb. Ces zaum no ces kuv ho los hais txog ntawm txiv neej na yom. Ntawm txiv neej na, yog hais tias koj yog ib tug txiv neej koj sab, nqe thib ib yom, koj yog tus txiv neej koj sab qhov muag ntsais thaum 11 sij mus txog rau 1 sij yav ib tag hmo yom, yav ib tag hmo qhia txog koj yuav tau ntsib koj ib tug phooj ywg uas ntev ntev lawm koj tsis tau ntsib dua na, ntev ntev lawm es nws yeej tsis tau sib ntsib hlo li os. Koj yuav tau nrog nws noj ib pluas mov ua kev lom zem heev xwb. Nqe ob yom, nqe ob yog koj sab qhov muag ntsais thaum 1 sij txog 3 sij no yom, 1 sij txog rau 3 sij yav yuav kaj ntug yom, qhia txog koj tsev neeg tab tom ntsib qhov kev nyuaj siab na, koj tsev neeg los sis tias koj tab tom yuav ntsib ib qhov kev nyuaj siab. Koj yuav tau ua zoo saib thiab sib pab txhawb zog los sis tias sib pab ua zoo sib hais sib qhia kom tsis txhob ntsib tej kev nyuaj siab ntawd na. Nqe thib peb, yog tias koj sab qhov muag ntsais thaum 3 sij mus txog rau 5 sij yom, yav kaj ntug na, qhia txog ib qho zoo xwb. Koj txoj hauj lwm los yuav mus tau zoo, ua dab tsi los tau dab tsi na. Yog koj sab qhov muag ntsais rau lub sij hawm yav kaj ntug ces zoo kawg nkaus na. Nqe thib plaub yom, yog tias koj sab qhov muag ntsais thaum 5 sij txog rau 7 sij yom, qhia txog tias tom ntej koj yuav tau txais yam zoo, koj yuav tau txais ib yam zoo zoo los sis nyiaj txiag los sis yog tias ib qho dab tsi zoo zoo na, yog koj yog tus txiv neej na yom. Nqe thib tsib yog koj sab qhov muag ntsais thaum 7 sij txog rau 9 sij, qhia txog tias tom ntej no koj yuav hnov ib qho lus, koj yuav hnov ib qho lus luag hais tsis zoo rau koj na, koj yuav hnov ib qho lus luag hais tsis zoo rau koj los sis hais tias ib qho lus xaiv uas luag tog tog xaiv luag cem cem yus rau tom pob tw na yom, es ua rau yus twb tsis paub txog es tom qab ces yus mam li paub txog tias ua cas lawv yuav hais phem tag hmo no rau kuv thiab lawv yuav muab kuv cem ua luaj li no rau tom qab es kuv twb tsis paub txog li, yog kuv phem qhov twg cas lawv tsis hais yom. Ces lawv cia li muab kuv cem rau, yam li cem rau teb chaws los cem rau luag cov sab nraud xwb yom, ua rau yus tsis paub txog yus tu siab kawg li na thaum yus hnov ntawd na. Qis thib tsib yog koj sab qhov muag ntsais thaum 9 sij txog rau 11 sij yav uas tav su na yom. Nws qhia txog tias koj yuav tsum ua zoo saib ib tsam yuav ntsib tej qho tsis zoo xwb, xws li kev sib cav sib ceg lossis yog kev sib ntxub ntxaug na, koj tau ua zoo saib na. Qis thib rau yog tias koj sab qhov muag ntsais thaum 11 sij mus txog rau 1 sij yav tav su yom, yav tav su ces qhia txog tias tom ntej no koj yuav ntsib, tom ntej no koj yuav ntsib qhov tsis zoo, xws li ua dab tsi los tsis tau poob tag li xwb na. Koj xav tias koj twb xav tau qhov zoo koj yuav ua kom tau los tab sis koj mus ua ces nws pheej poob tag li na. Yog koj yog tus txiv neej ces koj tsis txhob mus twv txiaj no, tsis txhob mus twv txiaj lossis tias tsis txhob mus ua lag luam. Koj yog tus neeg ua lag luam koj sab qhov muag ntsais lub sij hawm no na, koj tsis txhob mus ua lag luam ib ob hnub tom ntej na, koj mus ua los yeej tsis tau raws siab xav na. Qis thib xya yom, yog tias koj sab qhov muag ntsais thaum 1 sij txog rau 3 sij yav hnub qaij ntawd na yom, ces qhia txog tias tom ntej no koj yuav tau siv nyiaj ntau heev na, koj yuav tau siv nyiaj ntau heev, xws li los ntawm koj tus kheej lossis muaj mob muaj nkeeg lossis tias siv coj los mus kho mob lossis tias siv coj los mus ua dab tsi rau ntawm koj tsev neeg no, koj tau siv nyiaj ntau heev. Qis thib cuaj yom, koj sab qhov muag ntsais thaum 3 sij txog rau 5 sij na, qhia txog koj txoj kev hlub yom, koj txoj kev hlub lossis tias kev sib pab yom, yuav mus tau zoo heev xwb. Xws li hais tias kev sib pab yuav muaj lwm tus pab koj thiab koj txoj kev hlub los ib yam li koj tus poj niam los yog sis hais tias ib yam li koj tus hluas nkauj lossis tias koj tej phooj ywg nej yuav muaj kev sib hlub thiab kev zoo siab xwb na. Qis thib 10 yom, yog koj sab qhov muag ntsais thaum 5 sij txog rau 7 sij yav tsaus ntuj na, qhia txog tias tom ntej no koj yuav ntsib kev zoo siab lossis hais tias koj tsev neeg yuav tau me nyuam tshiab xwb na. Koj tsev neeg yuav tau ib tug me nyuam tshiab los ntxiv rau nej tsev neeg xwb, yuav muaj kev zoo siab xwb os. Nqi 11 yom, nqi 11 yog koj sab qhov muag ntsais thaum 7 sij mus txog rau 9 sij yav tsaus ntuj na yom, qhia txog koj yuav tau ua zoo saib na yom, koj yuav tau ua zoo saib xyuas koj tus kheej kom zoo ib tsam ho txawj muaj mob tej na, txawj muaj mob rau koj tus kheej lossis tias txawj ntsib teeb meem li cas na. Nqi 12 yom, nqi 12 yog koj sab qhov muag ntsais thaum 9 sij mus txog rau 11 sij na, qhia txog koj yuav tau ua zoo saib yom, koj yuav tau ua zoo saib, yuav muaj tej tug neeg yom, yuav muaj tej tug neeg siab phem uas xav ua phem rau koj na, xav ua phem rau koj. Xws li tias nws ntxub ntxub koj ces nws xav ua tej qho tsis zoo rau koj na. Yog li ntawd ces ntawm koj sab qhov muag xis ces kuv twb txhais tag li no lawm na, los ntawm poj niam thiab txiv neej huv tib si nyob rau hauv no na. Es yog hais tias leej twg ho nyiam mloog thiab ho nyiam kuv txhais thiab no los ib yam li nej ho xav tias kom kuv txhais npau suav los yog txhais ib yam dab tsi rau nej ntawm nej tus kheej los sis tias ntawm npau suav ces kuj txwm sau ntawv rau hauv qab no na. Yog hais tias leej twg tsis nyiam ces muaj lub mus, tsis nyiam ces kav liam yom, tsis nyiam thiab nej twb paub tshaj lawm no ces kav liam, tab sis nej txhob thuam na. Es kuv lam los txhais ua kev lom zem ua si rau peb mloog ua si xwb yom. Es yog tias tus nyiam los kuj txwm sau ntawv rau kuv hauv qab no thiab, ho nyiam kuv txhais qhov twg los kuj sau ntawv rau kuv hauv qab no, kuv yuav txhais rau nej na. Ho yog hais tias tus ho tsis nyiam los txhob thuam thiab. Li ntawd kuv ntsib nej li ntawd xwb na.